Halo, selamat sore guys. Kebetulan sore ini saya dan keponakan saya Putin jalan-jalan sembari menunggu berbuka puasa. Dan tanpa sengaja dia menunjuk kapal cepat merek Tailana seharga 4,3 miliar lebih untuk dibelikan. Tentu saja hal ini tidak sesuai dengan kondisi isi dompet yang isinya hanya KTP saja. Supaya tidak membuat hati keponakan saya si Putin kecewa dan sakit hati, akhirnya saya memutuskan memanfaatkan sumber daya alam yang tersedia di kampung saya, yaitu kumbar atau pelepah-pelepah rumbia yang tidak ada fungsinya. Kemudian saya mulai mengupas dan membawanya dengan peralatan yang seadanya seperti pisau, karter, dan kumbar tentunya. Saya mulai perlahan-lahan mengiris dan memotong sesuai dengan ukuran rumus matematika dan fisika yang sudah pernah saya pelajari waktu di sekolah. Nah, ini dia hasilnya. Ini baru dasar, bagaimana? Nah, bagus bukan? Oke, lanjut. Untuk bodi kapalnya, saya kira tidak kalah saing dengan kapal cepat yang tadi sore kami lihat. Kemudian saya mulai memasang, yaitu dinamo radio kakek saya yang saya congkel barusan. Kemudian saya mulai memasang kursi supaya tentunya lebih santai dan lebih nyaman untuk duduk di speedboat ini. Kemudian saya juga menyiapkan tentara elit yang siap bertempur untuk dikirimkan ke Rusia. Ura! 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 Ini dia tentaranya. Saya siapkan sekitar 4-5 orang dan 1 orang sebagai pemegang kemudi. Dan langsung saya serahkan kepada ponakan saya Putin untuk dijadikan mainan. Dan inilah penampakan keponakan saya yang sangat bahagia dan sentosa melihat mainannya sudah bisa berjalan sendiri menggunakan mesin. Праздником вас! С Днем Великой Победы! Ура! Kemudian sebelum dikirim ke Rusia, kita mencoba test drive dulu bagaimana kondisi dan situasinya, apakah memang sudah layak untuk berperang. Oke, ini dia, kita saksikan bersama-sama. Tentunya tidak kalah dengan kapal cepat yang seharga 4,3 miliar lebih. Oke, sekian, terima kasih. Inilah dia tutorial cara membuat kapal perang untuk dikirimkan ke Rusia. Hurrah! Hurrah! Isi mainan. Mama. Lima dia ya? Lo ulah kerja, ulah ya kerja nak. Dia cuma dia. Undang nenek mama. Langsung mbak. Nata kena ombak galak ini. Mak boy mak dia. Mak pusing kan mama. Sige ko, sila kenali mo. Sila kenali mo. Sige, saw na.
Ulangi. Sesuatu na lagi. Kapal ko. Ulang, kau lepas kambing. Simak kan kulit.